Ngumongameli omtsha wombutho wamanine ANC unkosikazi u-Iindaba. They are charged with assault, which is the first charge, and then they are also charged with malicious damage to property with respect to the vehicle of the victims that was damaged. They would also be charged with pointing of firearm. Azakuvela kwinkundla kamantyi eRandburg ngomso amalungu ephiko elikhusela usekela mongameli weli uPaul Mashatile emva kokubhaqwa ehlasela abantu kuhola wendlela eRhawutini kutshanje. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo Ndamba Indodwa, Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Ubhengezwe njengomongameli wephiko lamanine ANC unkosikazi u-Utolashe elalisa ngophotho unkosikazi Bathabile Dlamini nonkosikazi Thembeka Mchunu abekhuphisana nabo kwesi sikhundla. Sekela mongameli walombutho ngunkosikazi Lungi Mganga Cabashe. Kungekudala umongameli Cyril Ramaphosa uza kuyivala ngokusesikweni lenkomfa ye-13. Iinkcukacha ezipheleleyo ngeli nqaku sakubuya nazo. Amalunga 8 enkonzo zokhuselo ze-VIP atyholwa ngokubetha abantu abathathu kuhola wendlela N1 abanjiwe emva kwemini namhlanje. Iqumrhu lamapolisa lophando elizimeleyo ye-IPID lithi abatyholwa baza kuvela enkundleni kamantyi yaseRandburg ngomso. Azakulala iqamele ngenqindi esiseleni namhlanje amadoda 8 okhuselo likasekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile natyholwa ngokubetha abantu abathathu kuhola wendlela N1. Iqumrhu lamapolisa lophando elizimeleyo i-IPID ukutsho lidize ukuba baza kubekwa amatyala okubetha ngenjongo yokwenzakalisa, ukonakalisa impahla nokukhomba ngompu. They are charged with assault, which is the first charge, and then they are also charged with malicious damage to property with respect to the vehicle of the victims that was damaged. They would also be charged with pointing of firearm. I-IPID ithi inkqubo yokubanjwa kwabo ithabathe ixesha ngenxa yokuqokelela ubungqina. When you're investigating a matter, you need to stick to what is needed in terms of you proving a case in court. So until you are ready to can take the case in court, you don't want to embarrass yourself and take the case to court, but that is not ready. So you have to have the case ready. So we wanted to be sure that everything that we have is going to stand in court. Uphando alukaqokunjelwa njengoko kusafunwa ingcambu yesizekabani sesisenzo. Umphathiswa wombane uGqirha Kgosientsho Ramogopa uvakalise Inkxalabo ngesantya esicothayo kokulungiswa kweziko eliphehla umbane kweli iKoeberg. Esithi lidlulile nexesha elibekelwe ukuqosheliswa kwalo msebenzi. uGqirha Ramogopa bethetha kwindibano nonondaba namhlanje ngokumiliselwa kwesicwangciso sezamandla. Umphathiswa uRamogopa uthi uthathile namagosa aphetheyo eKoeberg ngokubaluleka kokukhawuleziswa kugqitywa ukulungiswa kwayo. I'm absolutely not convinced that we are on track to return the unit, and this presents a real danger of the overlap between the delayed return of Unit 1 and also the taking out Unit 2. And if that were to happen, we are going to lose an aggregate 1,840 megawatts, 2 units having gone out at the same time. Ukwathi enye Inkxalabo kukumana kusiwa kwe-units nanjengoba oku kuphungula umthamo wombane. The additional area of focus still remains the work on the unplanned capability loss factor, the units that keeps on creeping. It's an area that requires our attention. So that has got a direct bearing on the intensity of load shedding. Kwezimnandi uthi baphawula ukuphucuka kokuphehlwa kombane. We are seeing improvement on the generation side. So if you use the baseline of May, we were at about 27,000 megawatts. As I speak to you now, we have added an additional 1,600 megawatts. Kule ntetho nonondaba umphathiswa uRamogopa uthe u-Eskom akanayo imali enokukhawulelana neemfuno zombane ngokukhawuleza. Ingcaphephe namagosa esixeko saseRhawutini basazama ukufumana unobangela ukudubula kwerhasi ngolwesithathu. Kusweleke umntu omnye kwesi siganeko ze babengaphezulu kwama-40 abanqwelegekileyo. Olu qhushumbo ludale umonakalo omkhulu kwisitalato eLilian Ngoyi.
Amagosa karhulumente ebhunga lomasipala uMbaxa waseRhawutini athi anethemba lokuba izithembiso nezibhambathiso ezenziwayo ziza kuzalisekiswa. Our teams for Joburg Court as well as City Power, they are already on site. We are just waiting for the area to be declared safe completely. We can indicate to you now and to the residents that the area between Lillian and Ngoi, between your Loveday and Elof, up to Van Brandes, that area is already declared safe. That one is fine. Okabrink uthi abafuna ukuzibona benyasha amalungelo abantu abachaphazeleka xeshikweni kusehla esisiganeko. What we do not want to do is to miss that particular deadline that we've set, because it's a human rights issue for us and it's all about dignity. Abasetyhini bona bathi ngabona baqhokeka kanobomda njengoko bezizikhukukazi ezijongana neemfuno zabantwana. The biggest losers in all of this is women, because Tina, remember we have children, funeka abantwana behlambile. At some point there was no water. Abantwana bengakwazi uhlamba, abantu bengakwazi uhlamba uye emsebenzini. There's also no electricity. And toilets are not very conducive for us. Kukhalihamile izipanela kuduma nomatshini kusetyenzwa kwindawo yeqhwayela. Konke oku kwenziwa phantsi kwexesha elixhatshwe yinja. Amanzi nombane kufuneka zifumanekile ngomvulo. Ozanengxelo kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa. Ndinguziliko Mhlaba kwisixeko saseRhawutini. Abahlali ababefuduswe emakhayeni abo ngoFebruwari wonyaka ophelileyo ngenxa yezikhukhula eTshwane babongoza ukusiwa kwiindawo zokuhlala ezisisigxina. Abahlali oko babebekwe kwiholo yoluntu iNelmepias de kube namhlanje abazazi ukuba baza kuhlala phaa kude kube nini. Bathe kratya kwikhulu abantu ababefuduswe kumakhaya abo ngenxa yezikhukhula ezaziqoqise eTshwane ngoFebruwari wonyaka ophelileyo abasagcinwe kwiholo yoluntu nangoku. Sesina 1 year 5 months sila dala sihleli so thina besineth besicela ukuthi nathi basitholele indawo yokuhlala la. Retlile mo last year February ka di 5. Safika apha nge5 kaFebruwari kulonyaka uphelileyo. Sasikuphiwa ukutya nezinto zokulala de kwanguMeyi kunyaka ophelileyo. Pila nerinokupela masipala ano. Sicela umasipala asisuse apha. Isithethi sombutho we-ANC kwisixeko saseTshwane umnumzana Joe Masilela uthi kukho isidingo esingxamisekileyo sokubekwa kwaba bantu kwiindawo ezifanelekileyo. There's a desperate need for our people being relocated, and these interventions were supposed to have been effected by the current administration. Okamasilela ukwatyhole indibanisela yentsebenziswano phakathi kwamaqela alawula isixeko saseTshwane ngokurhuqa unyawo ekuncedeni Amaxhoba. Ikomkhulu laseMgwenyane elibode eMpuma Koloni lizichaza njengamampunge izityholo zabafundi bekhampasi eMngazi ephantsi kweTVET College King Sabatha Dalindyebo. Abafundi batyhole likomkhulu ngokungavumeli amapolisa ukuba angene elalini xa bethe bahlaselwa kumagumbi abahlala kuwo nokungananzwa kwezikhalazo zabo. Izikhalazo zabafundi ke zikhokelele ekubeni livale iziko mfundo ukususela ngoJuni. Abafundi baqala ngokuqhankqalaza ngelithi mazithathelwe ingqalelo iziganeko zokudlwengulwa nokugqekezelwa kumagumbi abahlala kuwo. Amapolice are not allowed to enter the community. If ever uthathe icase yakho wayisa komkhulu ayike ithathelwe ingqalelo. Ikomkhulu lelali yaseMgwenyane apho izinze khona le college eyakhiwa ngubawo uNelson Mandela kwiminyaka eliqela eyadlulayo lizichaze njengamampunge izityholo zokuba liyawagatya amapolisa. Lena yokuba ke ngoku hayi akufuna amapolisa angene elalini noba hayi yasojusa nathi neziganeko zisenzeka pha. Omnye umntwana wayebethiwe kwayenye inkwenkwe kucaba yi-boyfriend yakhe balwa wabethwa. Le nkwenkwe sayibamba, ukuyibamba kwethu sayinikeza emapoliseni nezinto ezibizibile sazifumana zii-laptops zabantwana neefowuni zabantwana. Abahlali batyhola ngelithi indlela yokuziphatha kwabafundi yiyo ekhokelela ekubeni bahlaselwe ngoonqevu abasuka kwiilali ezingqongileyo. Okwaleke ngokukuthi apha ayiphatheki le ndawo mhlawumbi nodlame olukhulu yinto leyo engekhoyo. Yenzeka ngoba kukhona abantwana abafunda apha kule teki loo nto besuka kwiindawo ngeendawo. Umzekelo thina siqale ukuyibona into yoba
kusela amantombazana, ngabantwana abafunda kwesikolo, nabatshaya intsangu, nabatya drugs. We cannot control into yokubana kuyaselwa and everything. This is a free country. Akho mntu engaseliyo. Laa ndawo has like 3 taverns endaweni A1 situated ecani kwesikolo. Iziphathamandla zekholeji asifumanekanga ukuze ziphefumle. Ndinguntsiki Noyiya weendaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa eMgwenyane eLibode. Kanti abantu baphefumle ngelinqaku kwiqonga lethu leWhatsApp. Akho mntu uvumayo uba ityala likubani apha. Undoqo umsasa zifuneka umntu azazi uba uyofunani phaa ekholejini. Angafiki anze izinto ebengayelanga zona phaa. Bona intlungu kakhulu into aba bantwana ngoba aba bantwana bayingemfundo phaa. Ekugqibeleni funeka befundile. So xa sebezihlukunyezwa babahlali, loo nto leyo izobenza bangagqibi ukufunda. Urhulumente andimazi uba kutheni rhuqa inyaka kuba ngoku abantwana ngoku bazophulukana nemfundo. Urhulumente mayeke urhuqa inyawo azovela kuba sekuthe kwakhona umonakalo. Izindaba ezimbi ezi, yazi indaba ezimbi kakhulu. Ngoba abantwana abantu bayofunda phaa sebehlaselwa nje. Urhulumente yena uthuleleni emsakazo abangalawuli le nto. KuFacebook uPhumla Ndatana uthi abantwana mabahlale emakhaya until kuvuleleke kwezinye icampus bakwazi ufaka izicelo zemfundo abanabo obunye ubomi kunzima kulaa ndawo. Malizole Phokothela uthi mna ndisatsho ukhuseleko lwezinto ezidibene nesikolo luxhomekeke kugovernment. Unceba Mapoma yena uthi sebe liphefumla ngelithini uqinisekisa ukhuseleko kubafundi idibe lixesha lengaka kuvaliwe kwiziko lemfundo uthwe semdlantshona. Mbukelo ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Masibele kwinqaku lethu lokuqala ubhengezwe njengomongameli wephiko lamanine ANC unkosikazi Iindaba lalisa ngophotho unkosikazi Batyhola Dlamini nonkosikazi Thembeka Mchunu bekhuphisana nabo kwesi sikhundla. Sekela mongameli walombutho ngunkosikazi Lungi Mganga Cabashe. Kungekudala umongameli Cyril Ramaphosa uza kuyivala ngokusesikweni lenkomfa ye-13. We then have had Comrade Iindaba, our leadership, who got 1,729 votes. Unkosikazi Iindaba ungene ehamba yedwa ebhandini ephumelela njengomongameli omtsha wephiko lamanina le-ANC ebetha unkosikazi Thembeka Mchunu kwakunye nalowo wayengumongameli weli phiko phambi kokuba libhangiswe sesigqeba esiphezulu se-ANC kunyaka ophelileyo unkosikazi Batyhola Dlamini. Unkosikazi u-Tolashe ngoyena igama lakhe belisematheni enethuba elihle lokuphumelela kwabo ebekhuphisana nabo kwesi sikhundla. Lo kaTolashe ufumene ivoti ezi-1,729 ngelixa unkosikazi Thembeka Mchunu efumene ivoti ezi-1,038 ze unkosikazi Batyhola Dlamini wafumana ivoti ezi-170. Ayingomtshakazi ke kubunkokheli beliphiko lamanina unkosikazi Tolashe nanjengoko wayengusosiba jikelele walo ngethuba likhokelwa unkosikazi Batyhola Dlamini. Ukanti unkosikazi Lungi Mganga Cabashe wonyulwe njengosekela mongameli weliphiko ngelixa unkosikazi Nokuthula Nqaba echongwe njengososiba jikelele. Bangaphaya kwe-2,900 abathunywa abathe bavota kule nkomfa kwaye bothulelwe umnqwazi ngendlela abasingethe ngayo le nkomfa. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba ayivale ngokusesikweni le nkomfa. Usuku lwesithathu lonyaka we-14 lwe-Durban Film Mart lugxile kumagcisa ohlobo lwe-animation. La magcisa athi licandelo lidinga ingqwalasela ukuze lukwazi ukuzisa iinguqu zale mihla kumacandelo afana nezemfundo. Ukubaliswa kwamabali ase-Afrika kusetyenziswa izakhono ze-animators ngoyena mbabo phambili kusuku lwanamhlanje kumsitho wemiboniso bhanyabhanya eDurban Film Mart. There's no schools teaching the business of animation or the business of show business, so producers are a critical skill shortage in this country, and that's a real limitation. And so this is where interventions like incubators become really critical. La magcisa athi eli lingafunda nakwamanye amazwe athe enza utyalo-mali kweli candelo.
We are some steps ahead in the terms of the market of animation, especially in series. And I saw clearly that in Brazil that happened when there was investment, public investment, like 10 years ago. Abaxhasi ngezimali balomsitho bathi benza kube lula ukuba amagcisa angene kweli candelo. As the Durban Film Office have made a contribution to make sure that filmmakers at an emerging level are able to be upskilled enough to come and pitch at this level. The funders that we have here are international funders, so the stage is quite different from a local filmmaker. So they've been skilled, they've been trained over the last year, and now they're given an opportunity to come here and meet an international funder. Sithetha nje ngamaphulo abalelwa kuma-20 anesithoba aveliswe ngamagcisa e-animation afake isicelo senkxaso-mali kubaxhasi ngezimali kweli nakumazwe angaphandle. Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Nkosi kakhulu komamqwathi apho kwideska yakho yendaba bandibulise ke mzontsunda apha ekhaya ndikwamkele kaloku kweyam idesika yeMozulu mna igama lam ndikuthabile uMamvelasi uqhudeni ndingowakho Makhaphela bethuna masijongeni iMozulu. Phondo lokuqala kuphaya ke eMpuma Koloni eMonti nge-17 eliqonge kamandi phaya kwasekuseni ngomso kanti kube njalo ke mzontsunda phaya koGqeberha ngaye futhi la 16 degrees. Kanti kwenye imeko yenjenje phaya kwiphondo naphaya eFree State koBloemfontein neziphaluka anciphile amaqondo phaya efikela ku-14 degrees kanti kusibekela impela kwakhona naphaya koSasolburg ngeshumi nje likhatshwa sisithoba. Bukeli wam apho ekhaya masijongeni kaloku phaya eGauteng eJohannesburg ngamashumi nje mabili kuphela asibekele kakhulu kwasekuseni phangomso kanti kube njalo kwakhona naphaya koVereeniging kusasibekele ngo-20 degrees. Ukanti yenjenje imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini neziphaluka lishumi likhatshwa sisibhozo ngamathonsi emvula kwasekuseni ngomso phaya kanti emini eMgungundlovu anciphile amaqondo futhi lishumi nje nesine. Ukanti bona phaya eLimpopo koPhalaburwa ngamashumi nje mabini anesixhenxe asibekele kakhulu phaa ngomso ekuseni kanti xa ihamba imini yabo phaya koBulukwane ngamashumi mabini nje anesihlanu. Yona ke imeko yabo yenjenje phaya eMpumalanga eMbombela ngamashumi mabini abenesihlanu ngamafu nje qabaqaba phaya ekuseni ngomso kanti emini kwakweli phondo futhi linye phaya koSekunda ku-21 degrees naye usasibekele ngamafu. Ukanti yona yenjenje imeko phaya Northwest koMahikeng ngamashumi mabini anesine kusasibekele kakhulu phaya ekuseni ngomso kanti hamba nam sijoga kwakhona phaya kwakhona koRustenburg ko-26 degrees osasibekeleyo. Yona ke yenjenje imeko phaya eNorthern Cape koKimberley mafutha kakhulu amaqondo okutshisa phaya ngo-15 degrees ekwakhatshwa futhi ngaloo mafu yonke ndlela mina ngomso phaya ko-Upington futhi lishumi nesixhenxe esisibekele kakhulu. Mbukeli wam apho ekhaya benjenje bona phaya eNtshona Koloni Kapa neziphaluka ku-14 degrees ngamafa ndiphi phaa kwasekuseni ngomso kanti mandiqukumbele bethu iMozulu phaya ngeGeorge ko-13 degrees okucwengileyo. Kukangako bethuna ke kweyam idesika mna ndikuthanda kangaka xesha lemyawuli. Ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.